Moilan te noi wangpeng ha jai taphei wok July tarik 11 tepu ngaolan wangpa me. Tenyih tarik 11 nyih RPP lan tüo Rising People Party she ya. Hüke a sokali toi yemeipe ling kema iman-e jaja hüke a complain ne menglak jingne she form ne mengpu party. Tüo party lan-o tenyih NPF lan te hüke a sheipu. English ngao me tüo te merge ne mengpu shinang. Hüke a sheiyangki sheyangki. Taowa hangne merge ne mengpu she kema public lan-e iman-e teipu ju teipe yeshinpu jingne she. Üno iman te public-e yejampu jingne she iman shaji hüke a NPF party lan phei hüke a sheipe ishipu ngenang. Hüyangpoi teman public nuhalan jingnepa taowa pamei kelak sokali pao lingpoi hei hüka she complain ne menglakpa-o yenang kema. Sokali iman mongpu mongpu ki linglak. Hüke a opposition wong ngo ngohnang kümnak shi sokali-o hüke a iman shao ne nyampu a toimei ling hahpu hüyangpoi iman hüke a tenyih hüke sheipu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Directorate Higher Education lan-e ipu a NSP hüyange jam nyu CSP tüowa tüo sokali jing tüo apps tüopa me login ne mengyange hüke a leiyange scholarship phei üno hangai shemlam pe apply ne mengpu oklak shinang. Üme aohipa tüo leppu ja me Common Service Center shepu tüo Aadhaar card hei tüoyin lingpu nyoi. Tüo me hei ling, tüo sha me hei linglak ije yoi nying nying ko hüke lingpu oklak shepu ngenang. Sheyange tüoyang phei me institution nodal officer tok hei leilak sheyange jam nyu district level me sheyange jam no state level me she hüke tüote verify ne menglak shepu hüke shingne tamnang. Sheyange tüowa transparent tüo jaoshe a leppu jam yaha jaoshepu mong yaha mong sha me ngohpu jaoshe peilei ngenang hango tinpu inang. Tüoke a transparent ngohlak jingne iman-e tüopa apps lingnang she ipu tüo shingne tamnang. Lüm shepupa me NBCC, Nagaland Baptist Church Council lan-e ipu a teman jing Chief Minister pa te tüo foreign funding, tüo foreign nyu yekhao me ülao India yejepu ülao country lan tüolan-e shinghei ngin shonnang shinang. Yok yeshangpalan te jampu ne sheyange jam no yonge chingjai maolaopu lam jong lam yenangpu electricity yenangpu nyoijing te jamlak jingne lakh nyit 48,000 hüke a peinang shinang. Tüo India sokali a ngaokeng liyangki sheyangki tening 2026 wangpeng me hüke a foreign me peipu hüke a funding, foreign funding shinang tüo lili a hüke a India te peine tamlak she sokalilan iwante tüo sokalilan phei teman jing Chief Minister pa te tüo lak tamlak jingne she hüke a foreign funding yepeilak she ngohpu peilak she linglak jingne hüke a teman jing Chief Minister pa te NBCC lan-e yoppe tüo ngaoyangki shepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Nagaland Board of Education lan-e ipu a shekolan te laipan ne nang ya ükan phen nang ya hüke a yonge toi teipu kange phunge ngampu toi lingpu tüo kihkihpu yengailak jingne she school mo hükihpu member ütam hüke a anglak jingne she iman-e sokali a directive ne mengpu ke a iman-e tao sha me peiya school college lan mo hüke a shekol nahalan te hüke toi teipu kange phunge ngam toi lingpu hükihpu toi meng lingpu kahta üpa sha ngaipu jingne she hükihpu te tiklak jingne hükihpu lak tamlak jingne she institution üyong lanlan shepu me hükihpu te leilak staff lan-o shapa hüke a anglak she ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa Mokokchung jing DC hüyange jam no Jorhat jing DC imni hüke a ülong lai ngaoyangki sheyangki voter verification tailak jingne she hangne shikema Jorhat hei ünu Mokokchung district tüo yikeng keng yang ngohnang tüo imnipa me yikeng Nagalan-e-o lanya shine, yeje kema Assamlan-o lanya shine she, nyih nyit mong me i hüke a joint verification shinang i jam me hüke a kemlak shepu ngenang, hangne she kema, mope joppu, ünu, telapu yengailak jingne, hüyange chingmei wangmei district nyipa me hüke peilak jingne she imni hüke-a toimei linglak she taishopu hüke shingne tamnang. Ünyu, 2021 March tarik 1 nyih Chief Secretary level me hüke meeting shotyangki sheyangki, kahtok, Naga kahtok hei Assam kahtok tei yo omlak jingne she, tüo agreement me yaphanyange, hüke-a imni verification ampa hi kao om te ngoiya shinne, hüke leiye kemlak nyih nyit mong me shepu tüo shingne tamnang. Wok shepupa me West Bengal me Christian teman jing church ja yopnok ja hüke-a wan me jak-e winyangki sheyangki, tüote teman Nagaland jing BJP lan-o tüote yonge condemn ne mengyangki sheyangki, sheyange tüo yopnok te wan aohi jak tampu, aowe wan wok tampu, tüo kahta te yonge menge sajai, punishment khakshu phalak jingne she BJP Nagaland lan-e demand ne mengpu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me All Nagaland College Student iman ipu-a, iman jing ex-president, president ülangpa tüo hüke-a, jaja imanpa me mop ngaipu jingne she, iman jing ex-president te iman-e, iye hüke shepu te yemong she, iman jing ex-president pa te complain ngaipu jingne she, iman-o tüote complain ne mengyang ngohpu tüo withdraw ne mengpei she, ünepa jam ünyu. Hanghipa ngaokeng kaiye, ite hangke ngao phalak lo kaiye, tüo hisap te leiyange, ünepa hüke-a, iman step hüke yaphan ya tailak shepu ngenang. Hangne she kema iman-e hüke-a, mi-e complain ne mengpu jamjam she iman-o complain ne meng kema, kahtanyuha te sanction ne tampu, ma ngaipu jingne she iman sha mong te neutral me ngohlak, hanghipa ngaokeng kaiye, ngao phan tam yahpei tüo hisap te, iman-o hüke kem tailak she ipu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Union Home Minister Amit Shah ipu-a, Longwa hüyak teman Konyak, teman India hüyange jamno Burma nyoi te hüke yan khala, fencing she English ngao me nang, tüo yan khala khapu me 31,000 crore hüke winyangki sheyangki, hüme, tüome yan khala khapu-a 1610 kilometer hüke kha shoyangki sheyangki. Taipu-a tüo yan khala khapu kaiye, tawai langsai yao le-e kempu. Yeje kema Burma kahta India te peiyange teman nan hahpu ngin nan hüke-a, yonge sanctionpu, ünepa jam mopu joppu ngaipa ne, hükepu yan khala ke khapei she, sheyange jam no Burma hüyange India pa me chingmei wangmei ngohlak jingne she, tüo fencing hüke-a, yan khala khapei she, Home Minister Amit Shah ipu hüke shingne tamnang. July tarik 8 nyih Nungba she minpu sub-division me Kuki hüyange jam no Meitei Naga iman potnyat te hüke telapu ngaiyangki sheyangki, hüme telapu iman-e teilangpa, ümeng teilangpu shinang. Japa khong-a japa khong wang, te wang u ja she, japa khong-a japa khong pe u ja she, iman jai ja te hüke-a, hüpa pinpu ja te, hüpa pinpu ja she hüke-a, teilange mop ngaipu kaiye, jing ütam to hüke-a, wan wokpu kaiye, shaoshi yateng ngohnang shepu shingne tamnang. Pen shepupa me Manipur te ongpu tüo gari üyong ha üying keyang phei, shemelam phe kahtanyuha te wongpong ne mengpu toi han wangyang phei gari kholüm te ngoi she, yongyange, ye ni tüo yeme, ong ni tüo ta ong she tei hüke-a, shaoshi yateng ngohnang she ipu tao shingne tamnang. 11 shepupa me China lan-e dam üyong lapa lingyangki sheyangki, tüo yengnyu te tilak wall, tüo üyong lapa lingpu kaiye, pu jingne she China me ngohpu shingemanpu kahta ja ipu-a, tüo dam üyong lapa lingpu kaiye, China hüyange jam no India yikengpong tüome waklempu, hüke-a landslide shinang waklempu te hükepu yonge ngailak yang she, sheyange jam no minwe noi ngailak oha, minwe noi hüke-a shui polak oha ngohnang she, iye hüke üjempu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan-e kümpa me, tia phao phatang 1 baji atha me, Norway hüyange jam nyu England nyi hüke wolak sheyange jam no ngainap 6 baji 30 napnang jam ünyu Argentina hüyange Switzerland nyi hüke wolak shepu ngenang. Ampa hei country te support ne mengnangki teman family members lan comments me nyan kei-o she hatüo shingne tamnang sheyange yelakpe like, subscribe hüyange jam ünyu yelakpe comments ne meng kei-o she hatüo lao yenyan hupoi shokono noi nyan kei-o she moilan te yoppe tonang.